Pê pay đa cốc tam nụ, ăm ba tao con đảy đa pô tam tang. Chỉ lên đơ con năm sê lê, đô keo sê lê bô pay đai, con năm sê păng bô pay đai pay păng. Sê lê nẳng mi lê nai ngai, sê păng nẳng mi păng nai sing, sing au ngô bếp khảu kin ngai, nai au tao con ma kin lau ai. Song sam na pi nọng anh em, khi a là chị em ngô Tây, ông kin con da săng, ma kin lăng da nhà ai. Khảu ma kin con đảy na păng, khảu ma đa kin lăng cung sư, thôi khảu nẳng du nư, đô khảu mi thôi chứ du tờ. Ổ bếp ma kin lau cun ba, tao cun nọng kin ngai cun bốc, cun au đô bốc khảu a tai nhị đang, tiểu nữ au ba đang nhị sổ. Pi nai đai 12 pi lăng lên tôi, tơ nai pao ăn pinh ngư đai, tơ nai pao ăn khay san. Lục khảu ti đai săn sôi khay, pao lục khảu ti đai đai sôi pha pay. Ổ bếp bơi da pay kin păng na tao con da đảy da pay khả păng lăng. Kin nơ păng na ban tơ hao ti tu, ban nơ hao ti khớc, lục bốc khảu du tu tơ cung khô lai. Lục khảu chăn khô lai khô pà, pi ca bô mi cay nhẹp nai, pi chai bô mi phai khảu khô cay. Pi nai lục khảu pay khai ai tang na, văn nai lục khảu pay khai na tang mau ai. Khai ai ma sắp pang lô, khai na ma sắp nê, sắp khảu nẳng song lê kiu mau. Sắp khảu nẳng song pang kiu pinh, kiu pinh lục bốc khảu ti đai, ăn khay lục khưn lau ti than lơi. Tơ nai mi đai chếp chang khay, da pay khay sim tau, mi đai chếp du pọt, da pay lo du chaư. Kin khảu lục khảu đai lòng tai, kin ngai lục khảu đai lòng bốc, khửn linh mi dết tăng, lòng lăm mi dết sai. Pay saư đai ma đai lô, pay chai đai ma ngai, kỉ ăn kỉ năng đi, pi ăn pi năng bên ơi. Bươn nai coi thông thả kin ngai, bươn nai coi sâu dâu kin lau, cô đăm cũng thông thả kin ngai, nàng tay cũng tô nai kin lau ơi. Pao ma đảy kin lau pao ma lô, mong cân đảy kin sa pao ư, pao ư lục bốc khảu tơ nai ê đa lăng tô lì ơ. Pao ư lục khưn nao lơ chi lăng mưn tô ma, sưng pê cay tem sưng, sưng bô vai tem mô gầy. san tam mà ha bươn lộc khảu ching đảy a tam ơ lai. Pà vơ sên sác lộc khảu ti mì lai lô sên sai lộc khảu ti mì lai mì cá ốc phở ông bà téo hư lai. Ốc cai ông bà téo hư lùng hư lao. Bơ nảy a pà vơ lộc khảu ét a nỏi đảy lai lô pà vơ lộc khảu ét lai ti đảy lai la đảy la pà ơi. Pà vơ lộc khảu ti nảy khảu ai mì thải ba, khảu na mì thải bók, khảu hảy lông pên ti, khảu na lông pên phấn ơi. Pà vơ lộc khảu sơng pết cai lô pê lăm a mớt lăm meng lô sơng mô bai đảy pên a pên pên a tô. Tơ nai pet a cai na thải mau lô, seng tau mẳn mì đảy lăng, na thải lăng ai. Tô đăm ma kin lau tơ nai pay na ca nai pay puk lơ mì hư ngô ki ma khảu săm. Ca hư nhăm văn ma khảu lo, mì hư ngô ki ma khảu pưn, ca hư tăm sơ na ma khảu sa đây. Chào con nha. Pà vơ lộc khảu tơ nai ca đăm pay diêu bà lô ca ta pay diêu khen. Song mư cô song vai. Đủ ăn thôi con ơi, có lộc đâu. Lộc như mồ mả thôi. Đi ra ông ở mà đồ khen sang đây. Tơ nai ông ở tham ti bà ông ở ca su mi, lau nai lau kiu mau, ngai nai ngai kiu khay. Lau nai kiu ăn a pinh lăn ba lô, ngai nai kiu ăn a mau lăn bóc, lăn bóc cau păn ma, ba đeng lau păn a hư. Bóc nư lau a tai nhẹ nhị đang, kiu nư hao qua đang nhị su, pi nai đảy 10 pi pi a lên a tôi. Tơ nai pô đăm coi tăm a ta kin nim kin lư lô nàng ơi, coi sau dâu mà kin lư kin la ơi. Cau mà kin nim su mát bác ơ mà lau kin lác su mát mư lau mau mi cân thả cân na mi cân na chung. Cau mà đảy kin lau ôn nhung lô mà lau đảy kin ngai la ôn ai ơi. Tô đăm ơi tơ nai da pay kin lau văn đai lô nàng ơi, tơ nai da đảy pay kin ngai yu văn ân ơi. Kin lau văn ân la ban tơ hâu cu lô, kin ngai ban nư lau ti a khơ kơi. Tô đăm mê ốc ma kin pang nai lô, pao hư tơ nai pay na ca nai pay pô kơ, lan bốc cau a văn văn leng lôm ma, mư mư cha lôm lơng. Pao vơ lan bốc cau pay tốc sưa sét đảy thông, pay tốc đa sư tha đảy o kơi. ê đa bia cay. Bơ nai lăn bók pao đảy kin khảu hưn quan, ꞌmọi cơn đảy hết quan dú nhà đơ cay. Năng ơ pao ơ măn pay saư ti ꞌmá đảy ꞌlô, tư nai pay chaư đảy ꞌmá gai. Kỉ ăn kỉ năng đi ꞌlô, pao ăn kỉ hăn kỉ năng a ven ơi. Tơ nai pay ꞌna pô đăm kin păng nai lê, dả nẳng tay kin cô nai lê thô, ngô bếp kin păng nai lê môn ơi. Tơ nai dả đảy lả pay ꞌtoi ơ păng nả, tơ nai dả pay khả păng lăng chaư ꞌnhá. Pay kin păng nả ti dả au ti cu, pay kin păng lăng dơ̆ng căn au ti a khư cay. Pô đăm ơi, lục bók cáo cũng khổ lai, nàng ơi, lục khảu chăn khổ lai, khổ lai. Pi ca lục khảu bô mi la cay nhẹ mai, pi chai lục khảu nả mi phai, khảu có cay. Pi nai năng khếp a ngột mùa đông lô, văn nhi khi tai đay a nâu nai nhi a cũng tai đay nả tai li. Văn nai lục khảu pay khai ai tăng nả, văn nai lục khảu pay khai nả tăng a mau ai. Văn nai lục khảu khai ông sư chăng đăng lô, văn nai lục khảu khai ông kha dú chăng a minh. Văn nai lục khảu khai ai chinh sa pang, mơ nai lục khảu khai nả chinh sa ba lê. Pô đăm ơi, ꞌmá kin păng nai lê dả lô, nàng ơi, kin cô nai lê thôi, ꞌmá ꞌlẹo kin păng nai lê mô nai. ꞌLẹo mi đảy kin păng nả dả. Nải tắc pay, nẳng ơi, sa lăng mơ̆ hét đảy, khay nải tắc băn ơi. Cốc phap nải dú quay, khay lông nải dú bên ô, phap nải phap tang ơi, khay nải khay tang ti ơi. Chào con nhé, nải đi làm. Ô, tơ nải la pay nả lô ca nải púc lơ, chếc lôk khảu thưng văn nải lê da lô, vả lôk khảu thưng văn nải lê thôi. Tơ nải pao vơ tu lon lau meng pếc cha sếc lau pinh ê lô, pao vơ lon đông lau ma đa mê ơi. Tơ nải côn lôk thêm côn lan lô, côn lan thêm côn nư, pao vơ moi lôk khảu a song băng cay đa, lôk hưn nau moi cân da băng la cay thơng. Pao vơ lôk khảu ma pên la cô lông, lôk hưn nau song băng cô chôi. Pao vơ lôk khảu tơ nải pay nả moi cân nón chang ti nón đắc lô sắp păm ti nón đen, chang ngân ti nón đảy ơi. Pao lôk khảu tơ nải pay nả sắp păm mi đảy lau, chang ngân lôk khảu bô đảy lau chi cha ơi. Pao vơ lan bô khảu tơ nải mi đảy chếp chang khay da pay khay khim tau lô bô đảy pay chếp bu bô ta pay lô đu chang. Pao vơ măn khảu năm su ai kin đô ngân sen su lăng ai dùng. Pao vơ lan bô khảu khăn linh da đảy dệt pắc lông lạp da đảy dệt sai lô pay sơ̆ da thư tăng lông lạp da thư tàu. Pô đăm ơi, tô kin tô pao ba nẳng ơi, tô kin tô pao dau văn nải lau đảy kin im kin lư mơ nải đảy kin lư nả kin nả la kơi. Kin im lau coi tô a mát pá kin lắc lau tô nải mát lư lau mau mi cân thả đê cân nả mi cân nả chung. Kin lau nải hôn nhung kin nải nải hôn ni a pắc khay kê nải mi phăn sư ăn vam khay lô nải a mi phăn kê nải. Pắc khay kê mi khăm thông sô cô khóc khay nải mi cẩu thông sư. Sư sếc ma nải ngai nê sư tha khảu nải sing. Moi pô đăm ơi khảu ma kin lau cốc phap mi pha đa lăng ti da nẳng ơi kin ngai khay nải sa lăng la ti thôi. Cốc phap nải nao thon ết cô nao cô hê khay sang chắc tòn nơ pay con vam ơ ti pay nên tem vam a hơ ti sư ơi. Pắc khay kê nải nẳng bang hẳn vam khay lông nải nẳng a noi. Mi lang cung ê ra nả ta pay lô cha khen lôi ma hét đảy ta ca bân ơi. Tơ lai pay nả lô đảy kin lảu dao, ngô ki mả khảu săn. Chả khen nàng ơi dao, nhăm văn mà khảu chó. Hôm nay còn có người bói không? Đang không? Khảu năng ơi a, dao ngô ki mả khảu tơm, dao tam sơn mả khảu sa tơi. Không nghe mẹ khảu. Thầy bảo về ghi âm mai mốt làm. Chính sư pô đăm đảy kin lảu khôn ta lô, chăn sư nàng ơi đảy kin ngai, cô na bó cây. Từ nay sắp mơ côn tô ma, từ nay sau nơ côn tô cây. Từ nay côn nơ lô câu sắp păm pay kê hại cùng ma, sau nơ tân ma pay đa na đa cùng tàu. Pi ăn pi năng đi lô, pi ăn pi năng bèn ơi. Bát này mì trắng rồi nè, mình mì cầu ngân mì mà xả tu lục mình khẩu à. Ăn thêm ngân. Xả sắc. Thế là thêm mà khỏi là này. Tụi em phải giữ tụi em à? Hả? Tao cái tụi em có mổ về lắm. Phải không tụi phải ao, tao ao mổ về tao mới hả vậy? Không mình tụi đâu. Ao mổ về lắm, tao mê mình mới phảiไปđể mà. Hảư tui pay au khăn lau lỏ, tơ nó pay mứt tui hăn nó. Măn pay lau mì hụ lỏ. Kông tui au khăn lau lỏ, au pay mứt tui hăn nó. Chắc phun nhua nó. Mì pay đảy đơ. Hảư tui mì hự kông hăn đế lau, tơ nó au pay tui kông. Au khăn nè pay nèm thang. Em chào chị nhé, chị chào em nha. Con.